Sir, Ibrahim Sen, PNT Vothatlangso LAC president, si alang aron dole atum, jumisa jumisa alam he, aji pon ik kurang ya. To pini ilitum To ilitum pini Badong a polling station along APHLC pen kachapa, mate mass joining, mate kaprek a party pen, a BJP, a Congress pen, COC, labangso APHLC along nangkachapa-okdun, labangso amei, labangso amei kacharipon, amei Hemphu akehai, lapen ilitum APHLC a party along, lapen Karbi Anglong atok ano tame ha NC Hills pen chenglok, inglong aso arat atum an aning kachethenei, lapen ilitum aphan tovar kimi, tovar kathe-ang nat kejapon ilitum asar, Sar J I Kathar, lapen ilitum along do APHLC Regional Political Party alamjai sarpo Angtong Ingti akehai, lapen 20 ST Vothatlangso angkang along ilitum homosti sirkep do, labangso LAC committee along aje Assistant General Secretary Nobo Kanta Kathar akehai, lapen ilitum ladak Amreng a constituency along, lapen 20 ST Vothatlangso LAC angkang along a BD sir mate advisor Chandru Kathar akehai, lapen ilitum kopai kimi pini labangso amei along Socheng a constituency pen amei nangkachetongdun, Socheng CC along a president Bida Teron akehai, lapen a general secretary Chesterfield Kro akehai pi, sorry, akehai, lapen heloving NC Hills pen amei nangkachetongdun ilitum Longni Teronpi akehai pi, lapen pini ilitum ladak Songja Dohan, lapen pini APHLC ilitum asar J I Kathar kemesen, kejapon atovar mesen pu theklongsi, BJP pen COC, Congress pen COC, APHLC a party along nangpangtangdunji aphan, nangkachetongdun arat atum aphan, neli kadokave pangrumpet pen nanglitum aphan kachesong kardom pajir-iklo, kardom. Neli ahin pen lam kethanpon mate nanglitum athengno kelam kejaipon neli ajir kabingpon ove. Athema ilitum along pini ilitum aphan ekethan pariver abang, lapen ilitum aphan ning nangkapathenei asongja pu ilitum along do. Lasi ilitum asar pensi ilitum Songbidhan alam, Constitution alam, aron alam tame ilitum kecheng pen akejut an tame ilitum arjupon longji. Lasi neli ahin pen abangke Vothatlangso angkang arat aphansi nelitum kaita puponbomlo, bor-iponbomlo, je ilitum jongsi labangso kachesong, non ilitum asar J I Kathar ingtangkring ahut, ilitum asar J I Kathar a-ok apran, ahem arit tame party aphansi nangchethokdun, alangli keklem ahut, ilitum jongsi alangliphan cherapdunde, pangtangdunde pulo tangte, ningkan 53 aphi kedamtang ahut ason, Iru Semson Sing Ingti aphan ason ilitum kevidun ke lake mo arnisi, ilitum methang methangsi, ilitum asomar, ilitum akorte, ilitum angjir atumsi amek kri buk prukji pusi nelitum puponbom. Lasi halabangso ahut Iru Semson Sing Ingti aphan tame ilitum adet nangkeraiji aphan, ilitum alongle phelang nangkeraipiji aphan, ilitum a-constitution kapangtangji aphan Iru Semson Sing kabor-i tame aning keklarkle, aning keheno atum ke-ong unang ajok Iru Semson Sing Ingti aphan paklem longledetlo. Paklem longledet pen non ilitum pilo le theklong ke. Inu Semson Sing Ingti akemang alangli pachun kang longledet, ilitum non ale ketheklong abangke ilitum adet non vir rangrang. Di, ilitum adet non jut rangrang lason mandet. Lasi halabangso ahut ason ke ilitum ingthurdun thu nangnelo. Halabangso bidi langno abangke ilitum non parjap thu nangnelo. Non abangke ilitum asar J.I. Kathar ilitum aphan nang-arjap piklo. Ilitum aphan alangli akechokche alam nangthanthe, ilitum aphan alangli kachubai alam nangthanthe, kopima ahok alam alangli nangkethan, labangso along itum cherapdun nang pusi ilitum klembomlo. Lapen pini arni ilitum angthek longtanglo. Ilitum angthek longtanglo. Ilitum asar labangso cheroktok amei pen chenglok. Hong bidhan alam ilitum aphutar along ilitum aphan nangkethan. Ilitum aphan akeme gyan ilitum aphan nangkethan un. Pini arni ilitum angthek longtanglo. Longtanglo kadi. Longle longle pini angthek ilitum. Nanglitum damtha. Ningkan pho aphrang nanglitum damtha. Ningkan pho aphrang alam nanglitum mathatha. Halabangso arni ahut ilitum asar J.I. Kathar anuvetsi rong rup along kedam pen rat aphan lam kethan dam. Kali ma kalang? Kalang kadi? La anuvet pen dam alangli kabor-i pen ajok. Menang atum kangnek choi itum theklonglo. J.I. Kathar ke lake one man army. Anuvet amonit lake. Jok ta dun bang ave aphi pusi kachethan kadi. Ningkan pho aphrang kadi. Seta pini arni ilitum theklongtanglo. Ilitum asar J.I. Kathar along lakh lakh amuluk ilitum inglong aso dodun tanglo ke. Kali ma kalang? Do-anlo kadi. Ilitum kilik ahut si nangpaklangbomlo kadi. Ilitum asar J.I. Kathar election kesu dutcheng. Rat atum anun dun hai vangve. Alangli tame thekser sita. Komane John Teronpi asonsi rat aphan chongthuidaji. Komane Elwin Teron asonsi rat aphan chongthuidaji. Komane hala, komane Huliram Terang atum ason, komane hala CS Milik atum ason, alangtum ason chongthuidaji pusi rat atum kecheng ako tinkok mati. Sita me itum asar, aning thek pame, inglong aso rat atum aphan kerai nangji pulo tangte, arat atum aphan alangli kemek keheno alam than dam pame nanglang pu sarbor-ilo, lapen ingtontedetlo, pini arni ingtontedet ajok, neli eson son tame ilitum asar J.I. Kathar anung neli arjapdun longlo. Pini ilitum along Angtong Engti Kathar tame, ilitum asar anung arjapdun longlo. Kali ma kalang di? Lake ilitum asar mesen kejapon, rat aphan ahok alam kethanpon apotsi, pini alangli along pan amuluk chitodun nangkok. Lalo. Lapen ili puthuntung, ilitum ladak Amreng constituency along. Amreng constituency lake nangtum Phedung ahomosti, West Karbi Anglong angkang pen tame, ladak ke